ibagas bas pribadi. Roh ma Tonduy Napansing Tuhan na manarapi hanami be, ase boi hanami mangerti Tuhan akan firman Tuhan na laho tangar hanami. Bapa, urapi Ham ma managaskon hata-Mu, ase hata na humba-Mu managas hubani haganupan hanami na ijon manangar. Pasu-pasu Ham ma Tuhan hanami na manangar, ase boi dilakukan hanami hu lobei ni ari on setiap hari. Terima kasih ma Bamu Tuhan, tangan hanami ambilan, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus, Tuhan martonggo hu Bamu. Amin. Ya. Ambilanta bani borngin on, ai ma tarsurat bani Padan na Basaia, ai ma Ester 5, bindu 5 ayat 1 sampai 8. Ester 5 ayat 1 sampai 8. Ase bosan hanami tene, ase irik-irik hita ibagas hita dei. Si Ester i lobei ni raja. Patoluarihon marpakeian harajaon ma si Ester, anjaha jongjong ma ia i alaman parbagas tontang rumah ni raja ai. Anjaha raja ai hundul bani hotak ni harajaonni ibagas rumahni, tontang ni horbangan ni rumah ni raja ai. Dob ididah raja ai si Ester, puang bolon ai, jongjong i alaman, rosuh ma uhur ni raja mangidah si Ester. Jadi isurdukkon raja ai ma hubani si Ester tungkot harajaon omas na ibagas tanganni ai. Dob ai ipadohor si Ester ma, lanjar ijamah ma ujung tungkot harajaon ai. Nini raja ai ma mandompaksi: Aha do na porlu bam, puang bolon Ester? Anjaha aha do sura-suramu? Das ronsi satongah ni harajaonku sai bereonku do bam. Dob ai nini si Ester ma: Anggo dear ni uhur ni raja in, roh ma raja in rap pakon si Haman, sadari on mangan sipanganon na dob hupasirsir. Nini raja ai ma: Alop hanima ma podas si Haman, ase ipadas hanami sura-sura ni si Ester. Ase laho ma raja rap pakon si Haman hu pesta ni na pinasirsir ni si Ester. Nini raja ai ma dompak si Ester, dob sombuh ia minum anggur: Aha do na pinangindo ni uhurmu? Sai bereon do ai bam, anjaha aha sura-suramu ronsi satongah ni harajaon in, sai pasaudon do. Dob ai nini si Ester ma mambalosi: Pangindoanku ampa sura-surangku on do. Anggo maidop do uhur ni raja bangku, anjaha dear uhur ni raja in mambere pangindoanku ampa pasaudkon sura-surangku, roh ma raja in ampa si Haman hu pesta na sihol pasirsironku, anjaha patar ma bahenonku ai romban hubani pangkatahon ni raja in. Sonai ma das ni ambilanta, halani bahat do hita tene na kurang mengerti, sedang kurang mengerti, ase basaon hanami lobei bahasa Indonesia ni. Ester menghadap raja. Pada hari yang ketiga, mengenakan pakaian ratu, lalu berdirilah ia di pelataran dalam istana, tepat di depan istana raja. Raja bersemayam di atas takhta kerajaan di dalam istana, berhadapan dengan pintu istana itu. Ketika raja melihat Ester, sang ratu, berdirilah di pelataran, berkenanlah raja kepadanya, sehingga raja mengulurkan tongkat emas yang di tangan ke arah Ester. Lalu mendekatlah Ester dan menyentuh ujung tongkat itu. Tanya raja kepadanya, "Apa maksudmu, hai Ratu Ester? Dan apa keinginanmu? Sampai setengah kerajaanku sekalipun akan kuberikan kepadamu." Jawab Ester, "Jikalau baik pada pandangan raja, datanglah kiranya raja dengan Haman pada hari ini perjamuan yang diadakan oleh hamba bagi raja." Maka titah raja, "Suruhlah Haman datang segera, supaya kami memenuhi permintaan Ester." Lalu raja datang dengan Haman ke perjamuan yang diadakan oleh Ester. Sementara minum anggur, bertanyalah raja kepada Ester, "Apakah permintaanmu? Niscaya akan dikabulkan. Dan apakah keinginanmu? Sampai setengah kerajaan sekalipun akan dipenuhi." Maka jawab Ester, "Permintaan dan keinginan hamba ialah, jikalau hamba mendapat kasih raja, dan jikalau baik pada pandangan raja mengabulkan permintaan serta memenuhi keinginan hamba, datanglah pula kiranya raja dengan Haman ke perjamuan yang akan hamba adakan bagi raja dan Haman, maka besok akan hamba lakukan yang dikehendaki raja." Demikianlah firman Tuhan. Jadi sebelum hita masuk hubani bindu pasal 5, ase ipatugah hanami lobei latar belakang ni si Ester on, parlobei ai ma Ester on adalah orang Yahudi. Di pasal pertama, kita akan menonoi Ester on ai ma Raja ai ma sada anak boru yang berkebangsaan Yahudi. Jadi sidea on panorang ai pembuangan Raja Nebukadnezar, ai ma pembuangan Babel. Jadi Ester on sebelum ia menjadi ratu, pengganti Ratu Wasti. Jadi sebelum di ayat pertama anggo ibasa hita holi ijai, Ester on pengganti Ratu Wasti, istrinya Ahasveros. Jadi Ahasveros on pada zaman ai memerintah 271 negeri. Humbani India, anggo sonari Pakistan ma ai, hu Turki, sekarang ke Ethiopia. Jadi ibagas ai raja on adalah raja yang paling kaya. Jadi ia mambaen pesta perjamuan. Ai ma selama 6 bulan, 180 hari, 6 bulan. Berpesta selama ai, berarti on kerajaan yang paling kaya pada zaman ai. Jadi pas pesta on, iundang ma haganupan penatua-penatua setiap provinsi, anggo sonari hita provinsi ma tene, per negara. Iundang ma selama 6 bulan on pesta. Jadi halani adong do utik kejayaan on, songon na bangga do Raja Ahasveros on, mangidah ganupan na dob nimilikini, pamer ma ia. Pitah sada ma do lang ipamerhon, ai ma ratuni, ai ma pada saat ai Ratu Wasti. Jadi Ratu Wasti on adalah wanita sosialita do tong. Jadi anggo wanita sosialita on, halak ai pe marpesta, anggo zaman na sapari tene bani kerajaan, sokat-sokat do ibaen kerajaan ni raja, dalahi, naboru, naboru. Na do pada saat ai. Jadi pas ai marpesta do tong Ratu Wasti on. Jadi sanggah asik ma ia pamer-pamer, on omasku, on ahapku bani wanita haganupan undangan na ijai ai. Roh ma panggilan raja, halani lobei perkenalhon hubani kawan ni undangan on haganupan. Jadi ipanggil ma ia, hape pas pada ai saat ai pesta homa. Jadi lang roh ma ia. Jadi halani lang roh ia idilo raja, roh ma sida-sida ni raja. Ai, ratumu pe lang itangihonku, apalagi ma hana holi tangar halak ma ganupan rakyat. Ratuni tumang lang mambalosi. Padahal sada ijai hukumni, siapa yang tidak dipanggil raja adalah maut, kematian. Jadi anggo roh pe hita menghadap raja, anggo lang isuruh raja, hanya satu ahani hukumanni, mati. Jadi pada saat ai lang roh be Ratu Wasti on, berarti betul hita ma aha endingni, berarti dia mati. Jadi pada saat ai halani domma terjadi ai, pasal 2 kan baca hita use, murung ma Raja Ahasveros on. Mase murung ia, halani lang dong be pendampingni be, ratu kecantikan on. Jadi roh ma anggo ibas, anggo raja pasti dong do kasim nini, orang kepercayaan. Jadi bas kepercayaan on ma nini, buat hita ma da sada naboru, buat hita ma kontes kecantikan. Jadi ibaen sidea ma haganupan provinsi mewakili provinsi masing-masing. Anggo ibas hita sonari ai Putri Indonesia, anggo nasiam kan manonoi Putri Indonesia kan, itu mewakili segala provinsi di seluruh Indonesia. Pada saat ai 127 provinsi, 127 ke provinsi, berarti 127 ma mewakilkan sada anak gadis. Jadi dieliminasi do ai atau karantina. Jadi halani itangar Mordekai, Mordekai on adong tolu ijon, opat ijon, na laho sipatuahkonon ni Ester on. Ai ma sada Mordekai, si Haman, raja dan Ratu Ester. Na opat oknum on berkelanjutan do on. Jadi ase patorang hanami si bulan, di pasal paduahon on. Jadi na itangar Mordekai on, anggo Mordekai on adalah suku Benyamin, dan on sepupu ni Ester. Tapi halani Ester on, ibagas na hata etekonni do maitai orang tuani, jadi si Mordekai on ma na mangasuh si Ester on. Jadi halani itangar Mordekai on, Mordekai on korjani songon manjaga pintu. Anggo ibayangkon hita pintu ni kerajaan tene, adong ma manjaga ai. Ai ma horjani si Mordekai. Halani itangar ma berita on, ibaen ma sada, ai ma na isuhnya, ai ma goran Ester. Jadi Ester on sebenarnya goran ni Ester lang Ester on, goran ni aha do on, goran ni orang kafir ni, nunggu bangsa di luar dari Yahudi, orang kafir ya. Jadi Ester on artinya dewa-dewa, dewa matahari ni. Jadi halani ase lang tanda ia, sidea ijai manumpang ya, pembuangan. Ase lang tanda ia han Yahudi, igantih ma goran ni pertama si Ester Hadasa. Hadasa ma goran ni Ester na pertama. Anggo menurut horja, goran Yahudi ni Hadasa. Jadi igantih ma jadi Ester. Ase ulang tanda tu, janah podah ni si Mordekai, ulang ipatugah poda anggo hita hamba ni Yahudi. Ya, janah si Ester ai pe ra do manangihon. Jadi dob si masuk ma ia eliminasi. Jadi anggo hita anggo sonari masuk karantina nini. Anggo putri Indonesia zaman sonari masuk karantina. Jadi dalam karantina on sataon sadia waktu ni untuk mempersiapkan laho pajumpah pakon raja. Bahkan Ester on orangnya adalah tercantik ma ijai. Cantik, sabar, murah hati, lemah lembut, ijai ma bani ganupan. Jadi pas ijai adong ma na margoran Hagai. Hagai ai anggo ibotoh hita adalah sida-sida raja na mempersiapkan atau na i karantina on ini mempersiapkan, ho ma minggu sonon, ho ma minggu sonon, ia ma mengatur mempelai wanita raja on. Jadi mempersiapkan ai, jadi marosuh do ia mangidah si Ester on, si Ester on dassa na ipersiapkan dengan benar. Ai ma 6 bulan memakai wangi-wangian, na margoran wangi-wangian ai, ai ma wangi-wangian mur. Dob si ai 6 bulan nari mangkatahon halak on si ipakehon wangi-wangian, aha do goranni ai, kasai nini, minyak kasai nini ijon, minyak kasai berarti rempah-rempah lah ai. Ase aha, ase waktu jumpah ia pakon raja morum tumang. Ase lang dong marbau ketek kan ai do kan. Ya, anggo ise pe anggo dong marbau ketek, mabiar do ma nini mono sikit, ningon do kan. Nai ma ranuan on si persiapkan ibagas sataon karantina hanya untuk memperharum diri. Jadi anggo tipologinya on, songon ai do hita homa ibagas pardunia partuhanan on. Jadi tipologinya on, anggo hita homa laho manjumpahkon raja di atas segala raja, ai ma Tuhan, hita pe harus mempersiapkan diri do songon si Ester on. Dengan cara apa? Anggo nangkon ai ase ulang marbau ni tene, berarti anggo hita ibagas haduniaon sonari, aha ma baunta? Dosanta. Aha deba? Ya, kesombongan, ai ma dosa. Laho mempersiapkon ai ma hita ase jumpah hita bani raja di atas segala raja. Jadi Ester on pe laho pajumpahkon raja, mempersiapkon diri. Ulang marbau au i lobei ni raja ai. Ase morum au, ase ididah. Sonai do ma hita. Anggo laho pajumpahkon raja di atas segala raja, mempersiapkon diri. Naha ma ase berkenan Tuhan ai hubanta, songon ai ma hita bani zaman sonari on. Jadi ai ma tipologi ni si Ester on. Sebenarnya bani Ester on, lang adong ijon dia mangkatahon Naibata atau dia tertulis Tuhan berfirman, tidak ada. Ini hanya cerita. Tapi cerita on kelangsungan ni hidup Yahudi halani pas pada zaman ai na yang tolu suku dassa on na bertahan atau di pembuangan Babel. Ai ma ai satu suku Lewi, dua suku Yehuda, tiga suku Benyamin. Jadi mase on dong nyambung ni ho Perjanjian Baru, anggo lang ia hai Tuhanta Naibata halak on, berarti lang adong be garis keturunan bani Yesus. Selain itu kita, garis keturunan bani Yesus adalah bangsa atau suku Yehuda. Makanya halani on do ipersiapkon Tuhan Naibata, hassi pe ibagas Ester on lang dong isobut tentang harajaon ni Naibata atau tentang Tuhan, tidak ada. Tapi cerita sonaha do parramoti ni Tuhan on, ase das sura-sura ni Tuhan ai bangsa dari bangsa Yahudilah garis keturunan Tuhan Yesus. Jadi lanjutkon hita use, dob si ai, dob si monang ma si Ratu Ester on, dob si terpilih ma ia jadi ratu, ai anggo terpilih ia ge, roh do Mordekai saninani ai. Tor inono-onoi do terus, domma masuk nani si Ester ai nai menghadap raja de. Sadokah laho menghadap on ia, dong ma dong itangarni adong dua penjaga pintu, ai ma na margoran si Bigtan pakon si Teres. Si Bigtan pakon si Teres on, adong rencanani laho mambunuh Raja Ahasweros on. Jadi halani itangar Mordekai on, ipatugah ma hubani si Ester. Adong do goranni si Bigtan pakon si Teres on, laho mambunuh Raja Ahasweros nini. Ai roh ma Ratu Ester ipatugah bani raja, setelah diselidiki, benar adanya. Jadi ipatugah Ester on ma, na margoran Mordekai on do na patugahkon ai bakku. Jadi pada saat ai adong do ijai buku sejarah atau anggo sonari hita buku kehidupan. Ai ma hita tene, bani hita dunia on, makani Ester on tipologi ni kerajaan ni Naibata. Jadi waktu on dicatat Raja ai memang raja, tapi memang tim pencatat bahwasanya adong na margoran Mordekai na patugahkon menyelamatkan Raja Ahasweros lang jadi terbunuh. Jadi adong do kesinambungan nyokoni bani kelanjutanni. Jadi dob konsi ai iangkat ma sada di pasal keempat, iangkat ma Haman. Haman on jolmani ya songon-songon aha ni iblis ma aha, si Haman on mase na ningku songon aha ni iblis. Ijai do gini pembantukan sada gila hormat, dua cari muka, baru patoluhon mata duitan, dob konsi ai gila jabatan. Jadi halani domma on iangkat Ahasweros on Haman on, jadi songon suka-sukani ma anggo lewat ia sipanggaron ma ia, sipanggaron. Hape pada saat ai lewat ma ia hu lobei ni Mordekai ai. Jadi halani lewat hu lobei ni Mordekai, haganupan kawan-kawan ni Mordekai ai tunduk bani. Halani ma ibere sada bani sada aha kan, sada mandat bahwasanya on tangan kanan ni raja. Halani ididah si Haman on Mordekai ai lang tunduk bani, halani nangkon ia gila jabatan dan gila hormat. Jadi tornam ma ni isungkuni ma ai sada Mordekai ai, isungkuni bani prajurit-prajuritni. Oh, si Mordekai ai adalah orang Yahudi pembuangan dari Yerusalem. Tongan. Oh, anggo ai do, uti ehe, marahe do satangahku, ma terlalu kecil do bakku membunuh sada halak. Jadi on ma kan hita on, halani sada-sada gila hormat, sahalak do ia, boi do ai manimbulhon jadi sada bangsa harus dilenyapkon. Jadi halani imanipulasi si Haman ma, nangkon ai kan cari muka ya. Anggo Ahasweros on lang iboto aha kejadianni on. Jadi roh ma Haman on, non ma nini, raja nini. Adong do ijon bangsa, pembuangan bangsa, sada bangsa na ibuang nini. Tapi lang hormat bapa ai, kita balik ke fakta. Padahal lo nangkon ai gila hormat, halani lang ihormati dia. Betul apa ni raja ai? Adong sada bangsa na gila, na lang menghormati aturanmu nini. Ise ma, naha ma ai nini, bere ma bakku sada mandat ase boi au mambunuh haganupan bangsa ai nini. Ma, iputarbalikkon ma fakta, halani Raja Ahasweros on lang iboto aha kejadian nyatani, ibere ma sada mandat, ibere ma cincin ni warna perak, songon anggo sonai materai ma ai. Materai, anggo ai kan tertinggi ma, pokoknya anggo domma imateraihon, aha pe na iton ni si Haman on, pasti harus dilakukan karena itu sudah mewakili hata ni Ahasweros. Jadi, ibaen ma sada undang-undang, hubani ganup 127 provinsi, ma itu surat bahwasanya haganup bangsa Yahudi harus dipunahkan atau dimusnahkan. Halani ai itangan Mordekai ai ma berkabung ma ia. Ipake ma baju kabungni, anggo sonari hurasa baju kabung tene warna putih. Anggo hita tene halak Simalungun, warna sibinong, nai ma. Anggo pas ijai baen ma ipake ma baju berkabung. Roh ma ia hu Raja Ahasweros. Sebelum roh ia domma roh Ratu Ester, ipatugah bawahan ni Ratu Ester on. Adong lo Mordekai i lobei ni kerajaan on mamake baju berkabung. Hape pada saat ai ise mamake baju berkabung dohot hubani kerajaan on satu, hanya satu hukumannya adalah kematian. Jadi sebelum roh ibotoh raja ai roh ma nangkon ai aha ni sida-sida ni Ester on ipatugah ma. Mase ho marpake baju ai nini. Roh ma ipatugah Mordekai on ma iceritaon muse bani itu aha ni sida-sida ni Ester on. Sonon ma ihatahon on, ibaen ma undang-undang haganup sonari hita haganup bangsa Yahudi akan dimusnahkan nini di pasal 4 on. Jadi roh ma ihatahon si Ester on, anggo sonai mulak ma ho nini, pake ma baju ni, bere ma baju ni hubani si Mordekai, tapi lang kot ia. Mase lang kot, halani ai undang-undang ai domma isahkon negara, jadi wajib dilaksanakan. Jadi halani lang kot si Mordekai on mambuka baju kabungni on, roh ma si Ester on patugah ma, ipatugah bani aha ni bawahan ni, hatahon ma gonai bangsa Yahudi. Halani domma songon ai gonai, hatahon ma bani bangsa haganup Yahudi, pakon hanami pe ijon ase berpuasa 3 ari 3 malam. Makanya yang terkenal dalam Ester adalah puasa Ester. Tapi hita jarang do melakukan ai hita, terlebih halak Kristen. Halani halak Kristen kalau puasa tidak diwajibkan, tapi bisa. Jadi tergantung kita pribadi da ai. Anggo hita sor dohor hubani Tuhan, mau mengambil perkenanan Tuhan, boleh kita puasa. Tapi anggo lang boi 3 hari 3 malam, sadari pe boi do. Jadi dobkonsi ai di pasal dobsi 3 hari 3 malam sidea marpuasa, martonggo marpuasa. Ai ma hita nangkon ai, ai ma ambilanta on di pasal 5 ai. Dobsi na tolu ari on ipake ma jubah ni si jenges an. Baru halani pada hukum saat ai tene sonon, pada hukum saat ai anggo lang idilo raja pakon anggo lang isuruh raja roh, lang boi roh. Anggo roh diri tanpa idilo raja, mate. Jadi makanya hatahon anggo sonai au roh ma hubani raja, tapi anggo pada saat ai anggo lang berkenan hati ni raja bakku, ada dua gondrangni. Anggo lang iterima berarti mate. Age pe mate au, nini i pasal sebelum paopat ake dibaen. Iya nangkon ai. Jadi dobsi puasa ia tene 3 hari 3 malam, laho ma menghadap raja. Ai ma di pasal pertama on ai ma, pada hari yang ketiga Ester mengenakan pakaian ratu ni berdiri, jenges ma ia ibaen, roh ma ia menghadap raja. Roh ma ia menghadap raja i tahta raja ai. Tapi halani domma nangkon ai pertama itu mencari perkenanan Tuhan, Tuhan yang bekerja. Mase ma ningon izin ia roh i pelataran ni raja ai, toriakat raja ai ma podang ni omas on, inahkon ma hubani si aha, si Ester on, iterima si Ester ma, berarti raja ai berkenan pada Ester. Setelah ai, diundang ma nangkon ai, mase roh ho nini, sonai basok hita i ayat piga nangkon ai, i ayat 4 on, jikalau baik pada pemandangan raja, datanglah raja dengan Haman nini nangkon ai tene. Ratu Ester on lang cepat-cepat ia, lang domma nangkon ai nini ibere aha kesempatan berbicara, tapi ia sabar. Mungkin sabar dalam tuntunan Tuhan. Langsung, oh raja, sonon do dalan si Haman on, ibaen undang-undang pamatean hanami, lang nai nini. Roh ma lobei ham nini, iundang lobei raja ai, naha mase roh berkenan ni raja ai mangidahsi, iundang ma lobei ni perjamuan sampai dua kali ia iundang. Iundang ma raja pakon si Haman, tapi si Haman on lang ibotoh aha na laho terjadi bani. Jadi sebelum iundang on nangkon ai perjamuan kedua kalinya, sebelum iundang on pada perjamuan kedua kalinya, si Haman on mulak hu rumahni. Nunga nini bani kawanni, au magigi na midah si Mordekai ai nini. Anggo sonai huahaon ma si Mordekai ai nini. Jadi roh ma kawanni on ma nini i pasal ayat 9, bindu 5 ayat 9 on, ijai menceritahon, roh ma kawan ni si Haman on, baen ma sada tiang i lambung rumahmu on, na laho manggantung si Mordekai ai nini dengan banggani. Roh ma pada malamni on sebelum acara kedua on, Tuhan bekerja pada Raja Ahasweros. Mase nai ningon, ipikir manima lang boi modom ia. Halani lang boi modom mamikiri aha ma na nipangindoan ni si Ester on, mase nai ipatuha, penasaran ma ge. Jadi halani lang boi modom on ia, ibuka ma use kitab nangkon ai sejarah ise na terjadi bani buka kitab-kitab ni on. Hape tarbasani ma ijai Mordekai menolong nangkon ai na laho mambunuh ia. Jadi sungkun ma sada aha ni on, sida-sida ni on. Pada ijai dong do ibere hanima hadiah bani si Mordekai ai, lang adong nini aha ni on ma. Ai pas ijai roh ma si Haman, roh ma si raja on, halani tangan kanan ni raja on do si Haman kan. Husungkun ma lobei ho nini. Anggo dong nangkon ai na manolong hita, hape lape ibere nari ai hadiahni, aha ma sai baenonku bani? Roh ma dengan bangga dalam hati si Haman on kan, wah, au ma ra ite deh. Halani au do sidoran bani raja on, dengan banggani ma ia. Baen ma sada baju na biasa ipake raja, pakon kuda na biasa ipake raja nini. Baru markaliling ma baen on hu ganupan wilayah on nini. Ai ma intini. Jadi bangga ma ia, puji diri ma ia, wah, au ma ra ai nini, ibagas uhurni, ai ma kesombongan tene. Ai ma da, anggo biasa sombong jolmani, puji diri jolmani, pasti akan binasa. Ase nai ningku, kehidupan di kerajaan on, halani domma sonai tene, non ma nini raja, i pasal 6, non ma nini raja ai, anggo sonai, baen ma songon na ihatahon ma ai nangkon ai bakku, bani si Mordekai. Tarsonggot ma ia da, mase jadi si Mordekai on. Jadi anggo hita biasani angkat-angkat telur atau cari-cari muka, Halani akan membuat ahapta do ai, aha do goranni ai, lang perkenanan Tuhan, ya, sonon ma jadi sombong. Ujung-ujungnya ia binasa. Jadi tiang na tinari na laho si na ibaen ai lam rumah ni si Haman on adalah tiang untuk diri sendiri. Jadi, Bapa Inang, bani zaman sonari on, mungkin adong do ahani bani hita na laho sibuatkon hita bani si Ester on. Jadi, aha ma ai sonari, mari kita berebut atau mempersiapkan diri perkenaan Tuhan hubanta bani pargoluhanta. Ai ma intini songon si raja, songon Ratu Ester on mempersiapkan diri mencari perkenanan Raja Ahasveros, sonai do homa hita untuk mencari perkenanan Tuhan. Marlomba-lomba ma hita mencari perkenanan Tuhan. Halani on tipologi ni Tuhan ai do on, cerita ni Ester on tipologi songon Tuhan Yesus Kristus do on hubanta. Lakkon ai na tolu toru malam ai, Tuhan Yesus 3 hari 3 hari ia matei, baru mambangkit use. Perkenanan ai, songon si Haman on adalah iblis yang sebenarnya. Jadi adong nongkan ai ni atau nongkan ai Hagai. Hagai dalam zaman sonari on atau di Perjanjian Baru, Hagai on adalah sida-sida na lang tidak menikah, yang tidak boleh menikah, dan dia mempersiapkan mempelai. Anggo ibagas i Perjanjian Baru, ise ma na songon ai, lang menikah tapi mempersiapkan mempelai untuk Tuhan Yesus. Kira-kira ise ma rasul na lang menikah tapi mempersiapkan hita menjadi dohor hubani Tuhan Yesus? Ise ma kira-kira, Bapa Inang? Ya, Paulus. Anggo Hagai on di Perjanjian Baru adalah Paulus. Paulus tidak menikah, tapi Paulus mempersiapkan diri, hita adalah mempelai perempuan Tuhan Yesus. Jadi, horja ni Hagai on mempersiapkan. Anggo sonari ai di zaman Perjanjian Baru adalah Paulus. Tapi di sonari zaman sondahan on, ise do si Hagai on anggo ibotoh nasiam? Ise ma na mempersiapkan mempelai Tuhan bani zaman sondahan on? Hamba-hamba Tuhan. Hamba-hamba Tuhan yang rendah hati ya, yang tujuannya ya ise ma na merasa hamba Tuhan, ai ma sonari, ai ma na contoh ni Hagai pada zaman ai. Jadi anggo si Haman on ai ma iblis. Ai ise ma makani anggo dong hita sombong, cari muka, age dong ma dong mukanta, cari muka use hita, berarti dua ma mukanta kan ai do kan. Ai ma cari muka, gila harta. Jadi ai tipologi ni iblis ma di cerita ni si Ester on. Anggo raja adalah ibotoh hita do Tuhan Yesus. Ratu Ester ai ma hita. Makani Bapa Inang, Ratu Ester on adalah jolma na bujur, rendah hati. Jadi aha do sipesankon Raja Ester hubani hita on borngin on? Ai ma sada, Ester ai tetap tenang, age pe nyawani terancam. Tenang dalam kondisi apapun yang berat melakukan. Jadi, aha pe hita permasalahanta Bapa Inang bani pargoluhan on, tenang, ulang emosi. Ase boi marpikir hita aha na laho silakohononta, laho menghadapi pargoluhanta atau hamaolon ni pargoluhan on hubanta haganupan. Nomor 2, ai ma ai, mencari perkenanan Tuhan. Sebelum hita mangkorjahon horjanta hubani siganup ari, pertama kita lakukan adalah perkenanan Tuhan. Perkenanan Tuhan, mari pada saat pagi, saat teduh, melakukan songon i horjahon ni harosuh ni Tuhan hubanta haganupan sadari, sadari persari. Anggo boi, lang pe boleh kon hita melayani, tapi melayani pribadi lepas pribadi hita domma boi. Anggo hita boi marbuah, jadi anggo buah songon i Perjanjian Baru tertulis noni, Tuhan Yesus adalah pohon anggur, kita adalah rantingnya. Jadi anggo pohon anggur on manatang ranting do on. Biasanya ranting diri do marbuah. Anggo anggur masih ibaen ijai songon contoh ni anggur. Halani jarang do anggur marbuah bani bonani. Berarti berantingni, hita marantingni. Ai pusuk do anggo anggur, anggo halani dong do contohni andai i lobei ni rumah nami anggur. Lang adong anggur on marbuah bani bonani, bani pohon ni na baru tubuh lang adong, tapi selalu berantingni. Jadi makani maksud Tuhan Yesus, Tuhan Yesus adalah pohonnya, kita adalah rantingnya. Jadi anggo marbuah i ranting on selalu menghasilkan buah na manis. Biasani anggur manis, lang dong asam tene. Na hurang pupuk na manduai hurang asam. Jadi anggo marbuah, adong do buah mangankon buah sendiri? Lang adong kan? Marbuah, anggo buah on harus dimakan orang. Berarti berdampak bani orang. Anggo hita marbuah manis, seng hita marasahon diri sendiri. Makanya jangan berbuat baik kepada orang yang baik. Berbuat baiklah kepada orang yang jahat padamu. Makanya ai ma goran ni berbuah. Halani buah seng ongga pitah buahni ai mangkatahon ia mangan ia sendiri. Buahni ai ma ni ipangan na sekelilingni do. Ase jadi bani sekelilingni, songon hita ma. Ase marbuah na manis hita bani pergulatan on. Tapi lang hita marasa, mani adong do dampakni bani hita sada persada. Nomor 2, Ester ai lang egois. Mase na ningku lang egois? Bisa jadi Ester on, ah, aku kan sudah jadi ratu, lang mungkin dibunuh au. Tapi lang. Halani salakni ia domma anggo so ane singgasana ratu itu kan ganupan dilayani. Duitni gok, perhiasanni gok, aha na lang gok bani. Tapi ia tidak memikirkan diri sendiri, selalu dia memikirkan bangsani. Bahkan dia tidak lupa dengan orang yang mengasuh sama dia. Jadi patoluhon, minggu on minggu wanita. Jadi ambilan on jadi motivasi do banta on, inspirasi bani hita haganupan, haganupan inang di KPS, khusus ni sektor kota on. Jadi songon Ester on ma hita tene, jolmani on sabar, ramah, dan tidak egois, songon penayang. Jadi pahlawan i tongah-tongah ni keluargata. Mapraktekkon sifat na lembut, sabar, tenang mandompakkon persoalan. Jadi jadi ma tongon hita on Ester-Ester zaman masa kini. Ase boi hita jadi mempelai songon na iharusuhkan ni Tuhan Jesus. Alani kadang wanita on langsir, anggo sada halak marbual bahatan do tong hambani kan. Anggo songon ni aha nari hani ni, maning dong do hita marbual 30.000 hata per hari. Jadi anggo sonai hita haganupan terkhusus wanita na dong ijon, jadilah kita jadi Ester yang tidak egois, tidak mementingkan diri sendiri, tapi ramah, bertanggung jawab bani keluarga be. Jadi anggo seng pitah Ester on, seng pitah hubani inang tumang, hubani bapa pe songon ai do. Jadi ramah, sama-sama lah kita mencari perkenanan Tuhan. Itu yang terpenting. Tujuannya on ada satu, mencari perkenanan Tuhan. Songon Ester mencari perkenanan raja, songon ai ma hita. Anggo boi lebih roh rajin ma hita tene mandihuti haganupan na adong acara kebaktian bani gereja on. Alani hita do mambaen hita homa gereja on berdampak hubani tetangga ni gereja ai, tetanggata, lang halak, tapi hita do na ibagas on. Jadi marilah kita menjadi ranting-ranting anggur, berbuah yang manis, ase boi berdampak bani keluargata be, lang hita berkeluarga, tapi bani lingkunganta be. Ya, sonai ma das ni firman Tuhan, boi ma hita tene dalam kondisi apapun, bas pargoluhanta. Age pe dong bahat paruntolanta berbagai, setiap pribadi adong do paruntolan masing-masing, marsiboratan. Adong na hangkung bani pemikiran ni jolma, ia pemikiran ma borat, anggo jolma belum tentu. Ai ma sikap na laho sidalanonta tene hubani Ester on, ase boi ma tongon hita Ester-Ester masa kini. Ya, sonai ma ambilan na boi ipadaskan nami bani hita, buat nasiam ma na boi idalankon nasiam bani pargoluhanta sehari-hari. Sonai ma, martonggo ma hita. Terima kasih Bapa, bani panorang Tuhan, patalar Ham do hata-Mu in melalui firman-Mu bani Ester, ase boi hanami Tuhan sebagai Ester-Ester masa kini, na tidak mementingkan diri, lemah lembut, bertanggung jawab. Haganupan ai Tuhan, marondos hanami hu Bamu, ase pasorap Ham ma Tonduy-Mu na pansing in, ase boi hanami Tuhan mangkorjahon na songon iharapon-Mu. Mencari perkenanan Tuhan adalah maksud dan tujuan kami. Bapa, nami jo martonggo Bapa, bani panorang on, bani tuan rumah. Binar do sadia Bapa, manjumpahi hanami, menerima hanami. Berkati Ham keluarga on, keluarga yang takut akan Tuhan. Terlebih Tuhan, keluarga on adalah sada juak-juak di dalam pelayanan-Mu. Bapa, berkati Ham niombah ni sadia, berkembang, bertumbuh ibagas Ham.